tunaanga, uanze nasi, umalize nasi, maana wewe ndiye kiongozi wetu, hatuna Mungu mwingine. Tunakualika siku ya leo katika maabudu haya, tunatamani tutembee na wewe, tunatamani tuongozwe na wewe, tunatamani tutembee na wewe Mfalme, tunatamani tu tushike mikono kwa kazi zetu, uanze nasi kwa njia zetu, uanze nasi kwa mipango yetu, uanze nasi Mfalme wa ajabu. Tunalika uwepo wako malama Mfalme, upokee ibada hii kama manukato mbele zako. Tunakabidhi siku ya leo mikononi mwako Bwana, uanze nasi, umalize nasi. Tunatamani kuongozwa na wewe Baba, tunatamani kuongozwa na wewe Mfalme.
jinsi uliongoza Musa, jinsi uliongoza wana wa Israeli. Usituache peke yetu analena, usituache twende peke yetu. Tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Mfalme. Usiruhusu twende peke yetu, usiruhusu tuingie maeneo mapya peke yetu. Tunakuhitaji, usituache peke yetu. Tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji kimbilio. Wewe ni uzima wetu, wewe ni funguo ya baraka zetu. We need you Lord, we need you Lord.
zangu, hatua zangu ziongoze, na kutazamia msaada wangu ni wewe, na kutazamia ona Bwana, ona na kutazamia ona Bwana, ona na kutazamia hatua zangu ziongoze, na kutazamia msaada wangu ni wewe Bwana, na kutazamia tunakutazamia wewe Bwana. Ona ni wewe tunayestahili maabudu hapa. Ona ni wewe tunayetazamia. Ona tu ni wewe uzima wetu. Ona nakutazamia Baba. Ona twakutazamia kama kanisa, hatua ya kanisa iongoze, maamuzi ya kanisa iongoze, hatua zetu ziongoze. Sema ona, ona nakutazamia, ona nakutazamia, ona nakutazamia, ona nakutazamia msaada wangu uziongoze, nakutazamia msaada wangu ni wewe, nakutazamia. Sema ona, ona nakutazamia ona nakutazamia, hatua zangu ziongoze, nakutazamia, msaada wangu ni wewe, nakutazamia Bwana. Asante Bwana. Ni wewe tu tunayetazamia, ni wewe tu tunayetazamia, hakuna mwingine. Asante kwa nafasi ambayo tumekuabudu, yapokee maabudu hayo kama manukato mbele zako. Chukua usukani wako Bwana, na tutakuinulia sifa za mioyo yetu. In Jesus name we pray. Mtazamaji unayetazama Jesus Winner Ministry, umekaribishwa mahali hapa. Next Sunday tutaendelea na season 2 for our worship. Karibu sana tukapate kuabudu pamoja, na Mungu wa amani atatubariki na kututenda yaliyo mema. Bye bye. God bless you. God bless you.